Bueno, aquí vamos. Uno de los últimos pasos que han quedado aquí. Up. Miren eso. De lado viene Mario Efraín. Voy a quitar yo de aquí. ¡Oh! ¡Qué bien! Bueno, ya pasamos. Buenos carros y buen timón. Ahí seguimos para allá. Ya ahí a la vuelta, arriba, está la finca.